mayam punung putaram noksari mamangi video da sandoksakiba yum da haying inbadagi karamna ngakthokadage habi hiramasigi anisuba saruk taminasi haying singbu langda thunabidamang makhoina pama sinjak sing natraga thaknaba mahi manai sing sijinaba yai asiguma polam sing adugi manungda chini khohi natraga suhi yu haira sadong asina singba panba yai insecticide amasung atop repellent sing haying inbagi khudong chadaba sidagi ngakthoknba amadi koknobidamag mahusagi ba Pambeising sinaba asigi mathakta aikhoina insecticide sing sinaba yai yumda haying yamna ka hena inma matamdadi insecticide sing sinabada kanaba phangi maramdi makhoi sidi yamna thuna mathau tawi ado manamak Pambai sidi kuina chatkadaba amadi oide maramdi haying marol amana hingadaba asi matam yamna teli amadi sinariba insecticide sing aduda resistance oibagi phibam sagalakani masigi sumathakta insecticide ki effect asidi yamna thuna mayai samgalli insecticide sinaba pamlagadi yum manungda haying inmagi damaktadi pyrethin based insecticide singna khwadagi common oina sine insecticide leba matamda yum manungda sinabani habadu soidana oigadabani nungsi nungsa marang kaina phangangadabani amadi sinabagi mawong sing chap chana ingadabani light trap habdi mangalgi lang light trap habisi manung thangba sarukta haying simu singsinba light haba box ni haying sing aduna mangaluda tamna changna bhonarakoda sinerba trap adugi matungina makhoi sing adu electric current hatkani natraga madutaki tholokpa ngamdana langga thuduna leigani light trap adu mapandagi unabidamak thong natraga thongnawgi mapa natraga manaktaki labna thamgadabani amade makhoi se thama matamda laimaidagi fit mangagi manungda wang mufamda thamgadabani sticky trap nap nap lawba lang sticky trap habisi yumgi mafam khudimukta yalaga natraga laimaida thamba yaba nap nap lawba se maseni masete trap singumna adokhana kanabadi oide adubo haying inba phanaba honabda mateng kharadi oinei ka manungda karamna haying paisil halakloidagi yumgi manungda haying paisil lakhandanaba mahusagi oiba amadi atopa fly repellent sing sinaba yai yumgi apkoibada sanarai natraga tulsi guma pambi sing thaba yai natraga venus fly trap khara tharabasu yai sticky trap sing su yumgi mapalda thamba yai yumgi mapanda su insecticide sing sinaba yai indoor pesticide sing dagi hena kuina active oidona leiba residual pesticide sing yumgi akoibada kapthokpa yai haying sing bukarama polam sing yumda pasil halakningbagi haying sing si maroina makhoina marum kokpa yagadaba polam sing da attract tawi hariba polam sing sigi manungda pathapum tharba polam sing lukhak amadi atopa garbage yauna sangagi mathi mayung manure sing yauri numidagi matamda anganba maingalnasu haying sing musingsilli yum manungda haying ilakadabadagi ngakthoknba Pambai sing haying ilhandanabagi khwaidagi phaba Pambai di inba horuktana bahona hoba asini makhoina marum kona bampham sing leheloidabani amadi haying sing na changninganba tongninganba polam sing lokthokadabani thong thona amadi ventilator na singba ningthina sil tawgadabani amadi ate akai amadi ahorag yaholoidabani makhum jetpa garbage can sinagadabani amadi hek thalakpaga bag adu mapanda puthokhigadabani asa thak sing thamba matamda nuksit changdaba konda hapkadabani chakhumda amotpa kolik thamloidabani napi singna sing amadi unawana sing pathanabagi thambada yumgi manak nakna thamloidabani numidagi matamda yare makai mapalgi mai muthatkadabani haying sing si maingalda attract tawi usi hatnabani haiduna usi hidak sina roidabani maramde makhoigi asiba masa sing adu haying singna yamna pami haudong mathina singba polam sing yumda lehandanaba sengdokadabani panjakriba chamba thawong sing si sina duna kalen thagi matamda haying laina ngakthokpa ngamgani robidang asigi paudongi video yengmiruba punapu thagatjari